Ngeraya berita ari Bintulu pasal Perintah Sarawak ransing nyediaka infrastruktur ngau perengkaguna ke genap ba semua sekolah di negeri itu. Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Wilayah Sarawak Dato Seri Dr. Stephen Rundi madah infrastruktur ngau perengkaguna ke genap di sekolah mega boleh narik kualiti ngajar ngau belajar ngagai bala nembiak. Ia berjaku munyinya lebuh ngulu pengawal berjadi ke gelanggang berperabung ngau pengerami ngintu Aidilfitri di Sekolah Primary Batu Telinggai di Bintulu kena hari 6. Kaban Kunsi Negeri Adun Kemena nyak madah baru infrastruktur ngau perengkaguna ke genap megak dekat diberi perhati bak pengawal bertanam bertupi. Ia madah cara dikena bak pengawal bertanam bertupi mesti setipak ngau teknologi baru ngambil produktiviti ulih ditambah. Ba pengawal kesama, Dato' Seri Dr. Stephen Rundi udah nyuak ke pemberi sepenyampau RM30,000 ngagai seraku apa indai ngau pengajar PIBG sekolahnya.